Ei jagat uposthit oyegi Sudur Chakma Autonomous District Council Abhayadana Forest Monastery protistata ebong mohaporichalok. Jodio amattun ekkena samanyo bhikkhu boyose hom oleyo, tar gunogoto man hono hom noi. Bohut tyag gojje, bohut sadhona gojje, bohut sadhonar phole se Bhogoban Buddho nirbanik suk santi mongol balidor pot omritomoy dhormo desona te lab gojje, te senotte ei icche thube jiye punnarthigunor uddisse ebong jara ei no paron, somosto dekkiye adekkiye hai durot bek sottogunor bek porangular uddisse mohamulloban dol golaroloi mide mide dhormo hoda sunibatte, tar omritomoy dhormo desona bhashon guribatte hujuli janangor amar bohu durottun ecche Gorba Bhante, sei bodriyo sthobit mohodoyore tar mulloban dhormo bhashon guribatte mui binito bhabe ahban janangor. Tumi bekkune sadhubad dinei di tar dhormo desona grohon gurilo. Ecche 18 tarik October mas 2025 Ingreji, 2569 Buddho bojorot Kanchanpur Diborsora adamot Dharma Moitri Buddho Biharot ayojon gocche ei Kothin Sibor Dano Dhamma Sabhabot sorboprottom Bhogoban Buddhore mui bondona gorong, sei poredi dhormore bondona gorong, sei poredi jidukku songho otit oi jeyondoi, bobissode jidukku ebak mohasongho, ar ikkunu jidukku songho bhante dagi chairman soho jidukku songho nayok bekkun ibot ubosthit agon. Bek bhikkhu songhore tarar thengo duile mo madat tuli mui sosroddhai bondona gorong. Sei poredi ibot jidukkun sroddhaban sroddhaboti dayok dayika ecchon, tara sidu mor poranor ribengottun moitri aro ashirbad sneho bappoi moitri dinedi hoyekkan dhamma hoda arambho guribatte jangor. 40 ba 45 minute somoy pebong sombhoboto ami dhormo desona dibe. Mui jemboi, mo time ele, time an se mui thum guri dim. Te ecche jidukkun dayok dayika ecche ubot ecchon, ei Kothin Sibor Danor punyo pholor bagi obatte, aro dhormo desona sunibatte. Te mui ecche ekkore huji, bennettun dhuri huji. Huji do toma idu ejana, eneyo gai gai monot huji. Tomar sneho, tomar ador, ar je ekkan mane aponota, ei dhoronor ekkan jinisseni dile monan eneyo huji oi. Te ecche bennettun dhuriyo mo monan aro huji. Je ecche benne potti kirton doi arambho oye. Ecche mui kirton sunyong gidi, hijeni mottun hobor no pang, gumottun jagi jaga uttong. Mo monanot gai gai ekkani hanani bab, chobani sirang sirang bab feel oyede. Ecche toma kirton je Siddharthor giho tiyag ba kirtonani, toma surun, toma tale gade, toma dedication ani denei de. Mor hi jani Bhogoban Buddhore gai gai idu dinei sip pocchegoi. Je mo monanot gai gai ekkan emotional feeling oi, mane, kind of sok panye panye oi udonde dokke. Mui jokke idu mutto doi dai ecchong. Ekko upasika mile so hoide, "Bhante, tor loge ekko photo tuli dibatte," gore dagedi ajur guri photo. Sokke mo sokkun panye panye. Manye hedokke hon no pang. Hi ekkan Buddhore eto gobir gai gai sip pocchegoi. Toma rogun, toma je kirtonor eto modur gum jadeyo senni. Usually mui bej mic bajele mui hangalette pang. Edagot etteyo ini amar Dipon babu Goinamattun, te mor bala mondo mui hi sang sini prai te bijer guri do. Se moddhe tattun ekkan demand elode mo, mui ekkena bej kiji kajak gom no pang. Senotte ekka jiddur pare ekka silent ei jinissen pele motte aro huji oi. Hintu ecche hiji kajak do noi, kirtono surune mo poranan ekkore touch guri degoi. Benne subo mane probhat amor arambo oye. Accha, ja hok, ecche jidukkun manuj ecche Kothin Sibor Danot je dan dokkine gocchon, ei Kothin Sibor Danan organize gocchon, aro more phang goccho, dhormo dan dibatte ekkan sujog guri dibatte, punyo obatte. Senotte mor toma sidu, bekkuno sidu sadhubad aro ashirbad. Edokke dangor dangor dol dol program ittun bej tumi aro guri parida. Mo monanot balokkani loi ecche jinis aro ekko huji. Degone ecche Bhikkhu Sangho moncho. 2022-ot jokkene mui ecchong sokke ek dokki elo. Ecche ek dokki. Sakkamuni Buddho Viharor bhante, Dharma Moitri Buddho Viharor bhante, hudugo hudugo bhante ek loge bojine boji punyo je ham gora jar, ei jinissan tarinei tari mor ekkore porananot touch gocchegoi. Amar moddhe je ekkan misunderstanding elo, hoito ekkan no bujji, hoito ekkan iye elo, se jinissanore bekkani puri pelene pele tumi je ekku bekkun egottore, ami Bhogoban Buddhor puo, Buddhor siccho hole bekkani tumar bagi hissu no oi je ar. Buddhor mui siccho, Buddhor ekko mui puo, ei jinissen je sroddha feel goribo. Ta monanot gai gai moitri ebode, gai gai koruna ebode. Sot hudu jol jaguluk obo ar. Bak bak jiddur jiye ekkena peja age, ekkena hiju ekkan hajor age, ekka hi ekkan bojong monor moddhe age. Egottor mane sukha sanghassa samaggi, Bhogoban Buddho hotte. Bhikkhu songho egottore thenei de. Bhikkhu songho ek loge udona bojona henei thenei Buddhor sikkean prochar gorana, egottor ona. Iben o dokke ar ekkan suk do, ar ditiyo suk nei ar Buddho hotte. Sukha sanghassa samaggi. Senotte ei haman possible obatte tomar dayok dayika torobottun, bhikkhu songho torobottun, jara moitri ganore sammojje ragenei rage bekkani mono malinyo misunderstanding bhuli jenei egottor oyo. Ecche Kanchanpurot ejana, Tripurat ejana, begottun bej huji jinissan. Iben oi mui mone gorongotte, sekenotte bekkune ekka tinbar sadhubad do. Te ecche aro ekkan huji jinis, serbo bhikkhure upasampada do noi, Mohathero boron gora oye. 20 bojor song bhikkhu jinghani hadana sohoj noi. Oma, Buddho senotte pabbajjito bhabo durlobho hoyede. Ei probojje jinghani lona matter ekkan loi parana, iben ekkan durlob hub punyo phole oi. Onek manuj 20 bojor ne tumi deba de, 20 majo hade no paron onek manuj. Hon munissoror sedok, edok mane je 20 mas song mui Buddho sasonot habor bere royong. Manuj jodi ekko toge sele prai hom oi pebo. 20 majo hoda tumi ekka bado do na. 20 bojoro hoda ekka bado do na. 20 majo bad do. 20 sapta song royo, sedokke manuj togele se hom pebo. Onek manuj 20 din oi no paron. Onek manuj 20 ghontatteyo oi no paron probojjito upasampada. Onekko manuj 20 minidotte oi no paron. Onek manuj agon 20 secondotteyo bhikkhu jinghani hadei no paron. Durlobho, onek punyo, onek chesta paramir phole ekko manuj pai. Se jagat serbo bhikkhu je bhante Buddho sasonot tara 20 bojor song, se agediyo tarar soromono jinghani elo obol hoi hoi bojor dhore. 20 bo bojor song je somajot tenei tei Buddhor sikkean palei jiddur pare manjore dhormo dan gorana, iben ekkan sohoj ham noi. Senotte se bhantegun, sroddheyo bhanteguno nangani olode sroddheyo Suman Jyoti Mohathero, Dharmapal Mohathero, Gyanottar Mohathero, aro Buddhopriyo Mohathero, sroddheyo bhante dagi je 20 bo bojor Buddho sasonotte tara jinghaniyan dan gocchon. Mui aja gorong agede jinghanigano Buddho dhormo songhor idu dedicate gurinei bek poran bolar mongol kamona loi tar hadebak. Mui Buddhottuno prarthona gorong, bhante dagi nirogi odok, dirgho ayu odok, sotru bihin odok, abot bibot bekkani hada jokkoi, iben mui bhante dagire bondona gurinei mui moitri bhabona gorong. Bhikkhu jinghani eto durlob. Sari osongkho aro 1 lokkho kolpottun bej bodhisotto parami poripunno gocche de, Buddhotto lab guribatte bodhisotto je Siddhartho, mane jei Bhogoban Samma Sambuddhobore ami adupari hobal bajei bondona guri, Gautam Siddhartho Samma Sambuddho. Ei manuccho Bhogoban Samma Sambuddho obatte emon je mane jonmo dharon gocche, uncountable. Manje mone goronde Buddho bana 500 jinghani je loye de, jara Tripitokor poidene study no goron, ekka iye guri no. 550 jonmo se loye de bodhisotto bana. Na. Buddho hajar lokkho koti jonmo loye de. Senotte do Buddho hoide eto jonom loye. Bana ei dead body un jodi ta ugure te, ta ugure te, ta ugure te thubele hotte Himalaya porbodo dokke bile ojol obode, semba jonom loye. Senotte lokkho koti jonom loye de Buddhoi parami puribatte, punyo parami enore egottor guribatte, doro guribatte, Samma Sambuddho obatte. Mane, sei eto lokkho koti jinghanittun Bhogoban Buddho ei probojjito jinghani, ei pobitro siboran Buddho sasonot bhikkhu oye pacchede bana no bar bili. Babi so tumi. Emon ekko jodi pani puor oide oi, pugedi 1 kilometer, pojimedi 1 kilometer, utturedi ar doginedi 1-1 kilometer, emba dangor jodi ekko pani mor oide oi, ta ojolano 1 kilometer ano. Sei pani puorbottun, pani tankibottun jodi tui 9 fudo pani tuli locche oi, te se pani tankibo, se panir morbo hottoman homibo de? E thik sedokke bile probojje jinghani. Pabbajjito babo durlobo, ede jette hade no pare. Hoto kisu manuj honge hiyom mui. Hoto family pressure, jamela hote hote mone hoide, "Ei jembe bhante hom boide ekkore. No parongotte ar birokti tori." Seni ragongot, ogoman ogomot, pressure, ei dhoronor, hei giritti songsaro iye loi mada jobor ole, okto okto manye. Ogomane honde jembe ar bhante hom boide, sadhu ma hom boide. Gome guri dagile gecche ebe na hu, tui hole aro hullo ajjobar mone hoi ekkena no paribi, dokke guri. Probojjito ona eto durlob, senotte ei sengi ekko bor pani morottun jodi 9 fudo pani tuli locche oi, tui se pani porbo hissu haccheyo no jebo, hono sino no ebo, majara no ebo. Ei thik sedokke jei Bhogoban Samma Sambuddhore ami bondona guri, te parami puradeyo sedok jonom loye, bana nobar probojje jinghani peyede. Sei jagat ei je ami ba onyo onyo bhikkhugune sei probojje jinghani panar porediyo 20 bojor song Buddho sasonot hadei di parana, iben jette guri parede ham noi. Ago jonomor danor phol lagibo. Sojjo dojjo, idu khanti moitri parami lagibo. Jette omohodo han gorom manuj ekkan ole ragudi ekkore esi ole surung gurinei habor ejebar mone oi. Edokke manye no pare. Onek tyagi dojjo sojjo sil ole te bhikkhu jinghani hade paregoi. Te ecche Bhogoban Buddho pacchen durlobo hoda hoye. Sittun probojjito ekkan. Buddho uppado durlobo lokasmin bili. Ei Samma Sambuddhor abirbhab ona, utponno ona ei moddho bhubonot ekkan biret huji. Ekkore sohoje guri parede ham noi. Onek kolpo do Bhogoban Buddho nei gurinei songsaran hada jaide. Buddho jokke bile no tebo, songsaran jen nahi belan no tele ohejo oi jaioi, ogunor oi jaioi, hono kit potongo, pugor magor, hono ekko gaj gajara udi no pare. Mone mone babi so, ei songsaran jodi dine din noyo thedo, ei sara jinghaniyano jodi ondokar odo, hi munuchor baji dak, puran bola baji dak, hono ekko puran bola baji no patto. Ei thik sedokke surjo neiye songsar bile jedokke ondokar, hono poran bola baji no pare. Ei Buddho sunyo kolpot jonmanagi, jei kolpobot Bhogoban Buddho abirbhab no oi, Buddho dhormo songho nange munuchore hono ekko sobdoyo hobor no pande. Ei jinghaniyanore, ei kolpobore hoide Buddho sunyo kolpo. Andar bel nei songsaro dokke bili. Ei sei Buddho utponno ona, poran bolar proti bek nijor duk hosto ek guri di tone toi bana poran bolar mongolotte dhormo prochar gorana, margo degei dena, jette guri parede ham noi. Senotte Buddho uppado durlobho lokasming, se hoda hoye Buddho. Manussatta bhava durlobho hotte aro. Munichoro jinghani, sei Buddho utponno one oi munichoro jinghani lab gorana, iben ekkan onek punyo bole munichore lab guri paron. Te Buddho hi hoi aro? Dullabha saddha sampatti. O, munichoro jinghani do lab gocchoj. Hintu ei sil, ei somadhi, ei proggare gobir guri palibatte to monor bidire hi sroddha sompotti age? Onegor moddhe nei. Jara bidhormi, tarar moddhe do neyo nei, 99.9 manjor Buddhor proti sroddha nei, jara bidhormi ole. Hintu Buddho dhormo, Buddho hulot ma babo idu jonom lonei loiyo, onekor nichoror jehetu baba Changma, mama Changma, muiyo Changma de, ei sittun matro Buddhist. Buddho sasonor hono ekkan practice nei, Buddho sason lamba guri tigi thok, senor hono ekkan te seretta no gore. Ei dhoronor manuj bile dayok dayikayo noi de. Dayok dayika do sei manuccho jibe soyong dhormogan palon gore, Buddho sason mongol obattei bana mo jinghaniyen noi, mo porediyo sot sot bojor song Buddhor sikkeni hingiri preserve obo, hingiri tigi tebo. Ei bisoy te, ei Bhante Sromon siyong dinayo je siber ekko ongo. Bhante Sromonore seba pujo goranayo je sibe ekko ongo. Aro bobissode Tripitokkore hingiri barebong, hi guri jagattun jaga, hale nale no peye jaga do hingiri dhormogan lungei dibongoi. Edokke ekkan strategic plan policy lonei loi ham gore mada thanda gurinei. Hi? Ei senore hoide olode ajol, sigunore hoide ole ajol dayok ar dayika. Onek somoyot oi pare baba Changma, mama Changma de, senotte mui dayok dayika. Buddho sasonor proti hono contribution nei. Mo jinghaniyan do hade gelung, bobissode hoyek piri, hoyek century song Buddho sasonan tigi thok, iben palenei pale manjor jene mongol oi. Ei chetonaganor hono ekkan dan, hono ekkan dokkine, hono ekkan ham, hono ekkan chesta, hono ekkan sinte chetona tar hissu nei. Sedokke manuj hajar koti koti oleyo, te hono din ekko bile dayok dayika oi no pare hotte Buddho. A edokke dayok dayika loi Buddho sason noi oi niki? Bajare nogore lak pele do, "Hi, hello, hey, Bhante," iben do je pai guribe, iben ekkan formalities munichoror ekkan. "Hi, hello, hi goror, hi jan?" ei se. Iben loi Buddho sason no tige. Je manuccho soyong Buddho dhormo sikkeyanire jiddur pare palon gore, bhikkhu songho surokkit thebatte tarar suk subidette chetona gore, aro plan policy banei banei uddog lonei loi sudur bobissodot far sighted onei oi, durodorshi onei oi te ekkan ham gore. Ikko somoyanot Buddho sasonanor amar Tripura moddhe bile ei obostat, ei conditionot age. Senore observe gorana. Mizoramot Buddhor sikkegan ama idu bile ikkunu ei obostat age. Te iben jodi bana edokke guri soli thaide oi, 50 bojor poredi ama obosta hi obo goi, ba hi Tripura obosta hi obo goi? Ei jinissen babi pariye bhikkhu ona dorkar, sromono ona dorkar, bana bhikkhu sromono noi, dayok dayikayo ona dorkar. Ei, sedokke manuj lagede ama sidu. Ei, ajugo hayom, halugo jayom, edokke loi Buddho sason no tige. Somrat Asoke babi so, Bhogoban Samma Sambuddho Mahaparinirban lab goranar around 250 bojor pore Somrat Asoke jonmeye. Degette, o mare, temu tama manuj ikkunuyo jodi sidukku agonde, ejo song Moggoliputto Tisso Bhante oide, sot sot hajar hajar orohot bhikkhu thanar sotteyo onek manuj puri puri udonde, puri puri udonde, senotte do habor pele de de hudukko manuj. E edokke mok gome ham horoj gurinei guri mok bo palebar alsi gore jibunottun. Daitto palebar alsi gore, purana hoide songsarit bugo guribette. Aro hi obo? O ham guribaru alsi gore, hi gora jai edokke. Ei se bole deredi bhikkhu bej dhorine dhori, ei ranga haboran ulle oluwa oi, siribo murele oluwa oi. Edokke gurine guri ek pal bhikkhu oi dhonide. Dega jatte hi jedok oi ei majority bo bari jar, bari jar, bari jar. Nahi sil, tara nahi somadhi, nahi patimokko, nahi nirbanor porjonto tara hissu hobor pan. Somrat Asoke hobor peye dharmik ar khomotasali bekti. Senotte do tritiyo sangayon goranar poredi hudukko pek bhantere habor pele dede. Ekka agedi upasokko Sobaranjan babu Buddho Goya hoda holo gom lakke. Buddho Goya sidu Bhogoban emon obosta oi age Buddho. Ekkore bondona guriyo purebo, nigiliyo no pare de, tani tani han doi de, bihari gune. Hi peresani? Ja jai de bile monan poriborton odo, pobitro odo, ekka santi experience gottang goi. Namo tassa bo tumui ai bareyo nigilibo, bihari gune tani tani he puro dan doi. Se biroktigan bejar obo Buddho Bhogoban. Hono ekkan environment nei, hono ekkan poribesh nei, edokke ekkan jaga. Jatte ei je Buddho sasonotte durodorshita onei oi ham gorana bana bhante dagir daitto noi. Bhante dagi jane sonyasi oyon de, bhante dagi tara ham no goron. Dayok ole hi daitto nei, Somrat Oshoke hi hul mure ne mure bhante oye de na? Degette edokke temu tama manuj ar temu tama bhante hamodore pogir oye songkha jedokke parodon. O, aro jodi Brahmonbadir e dhoronor probab bari jebogoi ekko somoy ebo. Sen haron Buddhist-un olakke omohodo innocent manuj, nirostrodhari manuj, igun olakke bana moitri koruna. Senotte e dhoronor jagulukke maramari, loralori, geja gecche, ghor jale dedi, e somajot Buddhist-un gecche tigi no paron. Buddhist ole very fragile they are. Ekkore mane peace loving person they are. Haron prani hotta, Ponchosilor pottom silo prani hotta. Jar phole maramari, gojagoji, ei je ei jinissani amattun prai hom dega jai gudigi. Jogon se dhoronor manye, se dhoronor bojong iye loi jokke iye guribe, hoito ekko somoy ei pare Bharodot Buddho dhormogan lugi jebogoi ba igunore hosto lagebak geje geje theli theli ek gurinei thoi dibekkoi. Odhormoi poribortito oi pare te condition dekkede. Hi? Somrat Oshoke hudukko habor pele dido, ek dak pele dede ai, di dak pele dede ai, jinghani bodo umor bani no tebo Somrat Oshoke. Te degette Buddho dhormogan hoito lugi jei pare ei Jombudibottun. Te hi gore te? Ekkore 84,000 sotto ar 84,000 hiyong banney siloban bhikkhu sromone sthapito gurinei guri goda Gandhara, Afghanistan, Pakistan hoide goda dhormo prochar gocche. Sendoi il no onei bana ei Indian subcontinent-ot no tenei, o, iben aro durot o jana dorkar. Soyong nije jormo de puo aro ji Mahindra Sanghamittare Sri Lanka padeye. Padeye lab oye. Sri Lanka-une Tripitok baneyon, tara preserve gocchon. Ejo song Buddhist Sri Lanka-un. Aro hi padeye? Sona Uttara nange dibe orhot bhikkhu. Ui, Suborno Bhumi padeye. Idu hono karone, hono ekkan poristiti iye, jodi Buddho dhormoan lugiyo jaide oi, sidu pittimit je hono ekko honat do tigi thana dorkar na, Buddho dhormogan. Te Suborno Bhumit padeyede ui Burma, Thailand, Laos, Cambodia, ei area bore Suborno Bhumi hoide. Ei Burma sidu padeyede sindi Thailand se area bo goda. Bharodottun Buddho dhormo lugi jeyegoi. Babi so, ikkunu ye bala ekka ekka Buddho, Buddho hobor pande Mahabodhi Society, ei je bhantegunore ekka ekka nang padonde manye. 300, 400 bojor agedi Bhante Sromon Buddho Dhormo Songho Bharodot prai no elo, 400, 500 bojor agedi. Emon ekko dark period elode se 500 bojor agedi. Ikko do aro somehow Buddhist hole je ikko some section agon Hinduttur moddheyo, some mane ei dhoronor manuj agon je Buddhist hole je Buddho Bharat Dharti Maa ka putra hai, ei dhoronor ekkan feeling eje iben ama dhormo, ama swadeshi dhormo gurinei. Je sotto hodagan je ami hoi pebo. Hintu je bojong songha do je balukko agon na, senotte se nokkan. Hintu je hiju do je ekka hojpan sympathy dagan, senne manujo agon, iben sotto guri hole ei hodagan hamakkai hobor ibo je India-t ole. Seyo Hindu baji agon hinette. Dari lamba uno dak jaga no dile ekkune dekke gurinei. Jaok, iben ekkan eng guri. Ei far sighted ona. Hon Suborno Bhumi, ami Changmagun Theravada. Buddhist onei oi Sakko bongso oleyo ami, Buddhist onei oi theleyo. Lori tori ei sei guri guri ami roi peye ekko somoy ecche. Pure Theravada Buddhism-an amar lugi jeyegoi. Somehow Hindu tradition-e, Musulmano tradition sombe sombe uttan podon ode ode Buddhist nang didi murti pujo guri edokke guri ami there ai. Pure Theravada Buddhism-an ecche je Kothin Cibor Dan hoite hoto hiju uposampada tumi ami nang pette. Har darai sombhob oye? Burma ar Arakanese bhantegunor dayokkunor contribution-e iben. Burma sidu, ta iye sidu, Arakan sidu Buddho dhormoan tigi rageyon, sindi gurinei Chittagong Hill Tracts-ot aro sommegi, Chittagong Hill Tracts-ottun aro init par oye dokke dokke Mizoram-o, Arunachal ho ba ama idu idu Tripura ho idok guri. Tahole babi so, ibenor contribution, ibenor proti je amar je kritoggo har har proti ona dorkar. Ei agedi jidukko bhante oyon, sigunor proti, dayokkunor proti do ami sroddhasil kritoggota theboyong. A special thanks olode Burmese Arakanese bhante dayok dayika unore je jaisi. Aro sittun bej dangor kritoggota haidu jebo, Somrat Ashogo sidu jebode. Je manuccho bappede, o 2300 bojor agedi bappede, dhormogan ama idu lupti ole onyo jagat thana oi dorkar. Ei Somrat Ashokor greatest contribution-or darai far sighted onei oi ham gocche enette Buddho dhormoan ami ejo song pei nirbano pottan dole jittur pari adi pari jar jittur juronot age edokke gurinei. Senotte hi dhormogan prochar gorana hi bana bana hi bhanter daitto ina o hullo muriyede sendoi. O mare na de, dayok dayikar dangor daitto agede. Dhormo prochar gotte gai gai Bhogoban Buddhoyo prochar no gore. Buddho dokke Mahapurush semba paramiban manuj. Utponno olegiyo pojjonto hi mone gori de, ami mone gorede hi gai he Buddho dhormo prochar gocche? No. Ibe ekkan team work, iben olode. Senotte Buddho jonme gini te Sariputro jonme paide, Modgulayon jonme paide, Ogra Srabok, Mohasrabok jonme pandidi, Mohadayok Anathapindika jonme pai, Mohadayika Visakha jonme pai, Bimbisara ja pottom hiyong dan goriye jonme pai, Prosenjit ei je Ojatosotru hoite. Ojatosotru ekko somoyot mane sangadik Debodotto pagot porine pori mane bojong elode ai edokke gurinei pitri hotta gocche. Hintu sei Samanya Phala Sutro sunonar poredi bo jokke nahi Ojatosottrur pitri hotta gocche, sei sob somoi je poranan purede, gum jei no pare, bhat hei no pare, poranan bidiredi joli joli thai. Bhogoban Buddho idu Samanya Phala Sutro sunine suni tar se poranor piriyegan, se burning gorede, se purette dokke poran soppottegan, moribode dokke jontrona gorede, bidiredi siyen jeyegoi. Se poredi Bhogoban Samma Sambuddhor emon ekko onuyayi oye Ojatosotru, tena Buddhor dhatugani hudu hudu preserve guri rageyede. Ei sen guri ragede ragede Somrat Ashogo time-ot ene aro bej preserve gocchede aro sidi diye dokke gurinei. Ei guno je ekkan ekkan je tarar contribution parami age. Senotte sroddhaban sroddhaboti dayok dayikagun, punyo hamani do bobissodo bisoy bana bhante babibo siyan noi. Hono ekko bhante ye dhormo procharotte, preservation-otte, procharotte jodi tar ekkan far sighted jodi e dhoronor ekkan sinte bhabona agede oi, se bhantebo jodi te pottan degede oi, babi parede oi, agudi agudi siri uje jene je e bhantebore support gorana dorkar agede. Ei bhantebore je kuno bhante edokke guri bhante une je dhormo prochar te gotton, je kuno ekkan vision, je kuno ekkan sinte bhabona baber te, jen gorile Buddhor sikkegan aro ekka prochar obo, aro ekka lamba guri thigibo. Edokke jodi degode oi, hono ekko bana bhanteyo noi. Dayogor moddheyo jodi e dhoronor far sighted hono jon babi pari ole, edare ekka jiddur pare sat dena, honde Hindi di jani guri, sombol dena, tar loge loge thana, support gorana. Ei jinissan prottek munissoror kortobbo ar daitto age. Senotte, dullabha saddha sampatti pabbajjito bhavo dullabho, ei probojje onagoi, bhikkhu onei oi jinghani hadana eto sohoj noi, jette guri parede jinis noi. Te hi oye? Saddhamma savanang dullabha. O Buddhor sikkegan jen jedokke guri age, as it is guri, pristine purity ekdom Buddho jedokke guri hoye, jenor mormogan jedokke sedokke guri bujei diye, ei dhoronor manjottun dhormo desona sunibana, sibe bhanteyo oi pare, sibe hoito ekko paramiban dayok oi pare, jigune dhormogan as it is guri bujine buji pure dhormogan prochar goron, ar ei dhormogan suni pana, iye guri pana, iben ekkan durlob, mane onek punyo gore lab gore. Senottei hodo somor mor okto okto social media dele hobaro mone no hoi, otirikto monanot pire udile okto okto hobar mone hoi, hoito hoito huo jai, ikkunu do olor guriyo agon. Amattun dhormogan hingiri prochar guribong, hingiri egottor obong, bobissote hingiri nibong, ei jinissen dorkar agede. Bor bor ajar ajari stage-ot bojine boji, mui hitte right agong, pholona bhantebo hitte bhul, Pholona bhante bo hitte bul, mui hitte bej siloban, mui hitte binoyi. Te hotte mui hitte right agong, te hitte bul. Bana bana ini proman guribatte lecture dena, iben ekkan pure dhormo desona oi no pare, jeni ami last hoyek mas dhurinei ami edokke guri degi. Buddho dhormor ini ekkan ekkan halamek jaga, halamek edokke gurinei. Pure geni manye bobissot babi paron, dhormoganore poranot jara jaga don, ei hamani ekke guri no paribe. Dhormogan hingiri guribong, hedokkiri genyo, hiyanyori palibong, hingiri arokto, imaya dhammanudhamma patipattiya buddhang pujemi. Dhormottun onudhormo. Aro bej gobinottun aro gobin, goribonottun ekkore tola song. Hingiri ami dhormoganore buji paribong. Ibenor soccha hom. Soccha hi oi jeyegoi ikkunu onek somoyot dega jai de, mui hitte right te mui hitte iyede proof gorana jonogono idu. Te hitte wrong ge, ta iyen hitte noi ge. Seyo aro publicly social media-t bori gelegoi. Ekdom mane gom no lagegoi edokke ekkan jinis. Senotte geni guni manye ini no goranayo dorkar, ini jiddur pare bad dena dorkar, ham gorana dorkar amar Buddho sasonor mongolotte. Siyen ekkan, se loge mojinganiyen ekka hoi dong aro. Mohathero no ong mui ejo song, mui 19 borsa ejo song. Mo probojje jinghaniyan hintu 20 bojor oye. Sromon gurinei 1 borsa oyong mui, borsa oyong 19-ot. Gelle 15 tarik October mas 2025-ot, jar oye perfectly 20 bojor pujjede mo probojje jinghaniyan. Bhikkhu ijebe 19 bojor, hintu sromon ijebe mui ei probojjeyan je ussonge. Hullo murinei siron suloni murinei ure moro 20 bojor olde. Dega jok mui bhikkhu songhottun prarthona gorong ar dayok dayika uno jara agon mottei mongol kamona guri dibi. 20 bo bojor bili noi. Sara jinghanigan ei pobitro siburan urinei uri mor mon ar poran joto kisu shokti bol age bekkan Buddho sasonor mongolotte mui dan guri pattung. Mor sej nijechan, mo moronan pocchono. Hello. Yeah. Hello. Hello. Mo moronan pojjonto mo sej nijej. Ei siboran ujje bade, ei siboran bereye bade, ei siboran bek mo hiyeganot danot bujje bade, sej nijej odo ar iben doyo mor puri jadogoi ei mongol kamonagan, ei asirbattan mui bhikkhu songhottun sang ar dayokkuneyo motte moitri bhabona guri dibi. Te aro ekkan jinis, bhante jinghani eto durlob, eto pobitro. Dhojjo tumi Agartala jei, hub court uri arai, suit uri arai jeyo, 10,000 tekke court-o uri jeyode, 20,000 tekke court-o, sadharon ekko dayok. Agartala hono ekkan bazarot bero, hono ekko manye deleyo, ja hame te berar honna ringi ja. Sei jagat mui jodi jange oi, ba je hono ekko bhikkhu sromono jodi jaide oi ekku, jemba bazarot bongide oi jat, jindi bongide oi jat, at least manuchchore ringi jei debak. Oh, ibe do ekko Buddho bhikkhu. Ekko bhikkhu te mone hole ektal lamba guri te dhormo desona di no janok de. Ekkore bile sire tigut tigut gore song, iloi song bile poranot tripti oi de ai, pholona bhante dhormo desona di jande. Te dhormo desona dile te oi. Oh, very good, dhormo desona di jane. Hintu prottek manye do aro Buddhor sikkegan buji parileyo, manyore habei di janana, bujei di janana, iben ekkan dano parami lage, manuchchore bekkunotte possible oi de jinis noi. Dayok ok ba hi bhante ok, eh? Toma moddhe onek teba BA pass manuj tumi. Subject kore hi bekkune soman gurinei dol guri explain guri janiba ne? Nahi dorkhasto legi janiba de? Tomar moddheyo thebo, ekko hi ekka bej jane, hi ekka hom jane, se BA pass. Siyen ekkan manyor dano. Thik sedokke bhante sromon oleyo olode, prottek bhante je ekkore sire digut digut guri paijong, iloi di ai pholona bhante dhormo desona dile. Enne guriyo je hoi di janibe, buje janibe, bekkunotte possible noyo oi pare. Buddho amolot sorbo trishna hoi gocche orohot oye bekkune dhormo desona di no jano. Tumi Sutro Pitok porile deba tumi. Iben ekkan parami, manjore habei di janana, manjore bujei di janana, iben ekkan parami. Hintu tobuyo Agartala bazarot jeyede ekko bhante. Te ektal mone ole Tripitoko sombonde te manjore bujeyo di no jano. Hullo mureye harollo hodayo noi bana siburan ucche guriyo jodi jai di oi. Even for a single while ole je dege tare Buddhore idu tudibo. Siyen ekkan punyo hotte. Buddho gurinei, oh, Buddho bhikkhu. Je jaganot se bhante bo no jedok, ta monan hudu ekkan onyo chetona loi thedun. Se jagat even for a single moment ole, while olede, oh, ibe ekko Buddho bhikkhu. Hakkonotte ole Buddho sobdo bo ta monanot utpotti oide. Senotte ekko bhikkhu, te mone hol ektal dhormo desona di no jano. Ta juronot je silun age pale palai, ta siyongani hene benne belle Buddhore batti dinedi jodi bek poran bolar porotti jodi mongol kamonayo guri dette oi, ei bhante bore seba gorana dorkar, sroddha gorana dorkar. Ektal. Te mone hole siro kumaro gabucche thakke, sigon thakke dile te bhante soromon oye. Te mone hole hoito ghor giritti songsar gori garayo bhante ok mone hole. Hintu te jodi je ghor giritti songsar po saba pe payo jodi te bhante oye gidi oi, onar pore hoite jodi te sil somadhi progga dedicatedly jiddur pare nibir guri palai, mongol kamona guri dede oi, sibere aro bej dangor guri pujona gorana dorkar, sroddha gorana dorkar. Hitte hor mone? Ene batte ekko gabucche manuj tar hissu nei, ala bola, bap ma uno bara hissu nei ar. Mok loye aro ekka maya jal dangor oye, po saba peye aro ekka maya jalot bondi oye. Nadin pudin peye mane onek manuj agonde si po saba loi ekkore bari strict. Po sabai hejek hejek guri no paron, hudukko bap ma agonde bari strict doran po saba uneyo. Hintu nadin noi do, nadin onei hullo do buk kette. Mudiyo del loi de pidi ugure udinei, hananiyo tani dette. Alsoi para alo suor, ta juloi. Hissu guri no pare atte hitte holo ne. Maya jalot bondi oi jede molan ekkore se gule dede. Hoito po saba une lebe lebe oile pung pang don, onek bap ma agonde, mole hejek hejek no guri te gom no pai. Noniye bo gom no pai, noniye ji gom no pai. Hintu nadin no loi hi parer na? Aro bej gobin oye goi ta trishnagan. Ta asoktigan aro trishna bondhonan aro dangor oi jeyegoi. Ami do no ekkan bani tolong, boat ekkan bani tolong, jahaj ekkan bani tolong, e ba ba luo sigol loi. Songsarik jibono manuj, mok po nadin doi jara jara agon, sigolan sele togele sumo no pai. Maya jale bondi oi age odriccho bhabe. Senotte pobore dibe ekko thum tham dileyo nadinore di no pare. Ugu dori nadinoi pum pum bukke tare sorai aro. Hullo ugure udine udi jam mari degoi dong le hitte no lagte jai. Ei bebakti guri sei age atte bolo na hitte obo ne? Maye jalle de, sei jagat ekko manuj te po saba mokko ghor giritti gorong mone ole. Sei ghor giritti po saba nadinor maye jal pelene bele te je bhante oi ecchegi, siyanore respect gorana dorkar age, gome guri babi siyo tumi. Senotte ekko manuj mone ole te ghor songsar gurinei guriyo probojjito okke. Te jodi sili somadhiye progga jiddur pare sroddha loi jodi ta hamatte mone hole ektal bile lega pora no jane, bejara BA pass noi diya oite. Sokke somoyot ama atte borunga un honna BA pass elakke jette no elak do. Ateyo no elede, ateyo ekko se ekko ai mo baba dokke aju dokke. At least ghor songsar puo saban nadin pudinor maya jonjal pelene pele 20 bojor, 30 bojor, 500 bojor ok, 700 bojor ok je jingani hadalli soromon bhante oyegi. Sohoj bebar noi se. Senotte se dhoronor manuchunore aro sroddha gorana dorkar, meye dorana dorkar. Jodi tara gome dale jodi tara jibonot jettoman age sil palenei jodi hada jande oi, hade jande oi, jingani hada donde oi. Hintu Subhadda bhante dokke ole noi aro. Buddho amolot Subhadda nange balukko bhante elak, Subhadra oi Bangla Sanskrit pronunciation. Subhadra do ekko bhante olode poribrajok sibe songsar bereye. Buddhoi jokke nahi Mahaparinirban lab guribatte last moment-ot Bhogoban Buddho desona sunine suni orohot oye, te probojjito oye. Bhogoban Buddho jibito obosthai bego ontim sicchobo olode Subhadra, sibe ekko punyoban manuj. Subhadra aro ekko elo, deng jaro ye phaji, sodan edokke gurinei. Ham tam guribar alsi gore, mok phul oye, hi degette, Buddho abirbab onei, hi Onathpindik Mohadhoni, Visakha Mohadhoni, hi bek je Bimbisar raja hoite, Prosenjit raja hoite bekkune dhoni manjune bondona goron, sroddha goron, seba goron. Hi joj kitti? Oh, magana na mokko palibar alsi ore gora, bado side gora pore, tono side gora pore, ei se binne hele belle side ham gora pore, he age gai. Na, easy way ekkan togembe, shortcut ekkan togembe. Sei Subodro deng manuccho hi oyon? Ai ibot gele do emba emba majon mannye idu gele bana bana hi ekkore hona tondoi siyong dibek ne? Uttom tondoi siyong dibek. Iye Buddhore siyong dile, sicchore siyong dile, hona to pindige dile hi bana bana hona tondoi dibo ne? Oh, easy ekkan way suk peyong ebaro. Buddho bhikkhu beje somimboi hullo murene mure. A gai he noi aro. He he age ga nadin dibe tinno jinis ai puro somma jatte dok po saba ekko haja sobara hurum sobara. Bekkun soromon ar bande jinis ai pal edokke gurinei. Era macchoi bhat kebong, boide boide bhat kebong edokke gurinei. Buddho idu jokke bhante oyegi, sramon oyegi, sudur pudur ham guri no pare Buddho mujungo idu, oh, no obo. Ekkore strict binoy para poribo, deng paji guri no paribo, ei sei guri no paribo. Babona gora poribo, oh, hangel sulotte, teng sulotte, se no parim mui aljore. Tar sil somadhir proti hono ekkan sroddha nei. Oh, degette do oma sotte sotte tondoi bile boide bhat hebatte oyong idi bhante. Ado hi ekkore era heye bago dore sikke ye bagine lak pelung goi di din maine babona gor, din maine babona gor, dur no pare iben ekka jaguluk. E burobo homole mori bum edekka jadi motto, soran pedung edekka jadi motto, enne gore de Subodro. Sej mej Buddho 80 bojor boyojot Mahaparinibbana lab gocche, sunye Subodro. He, apsuru asli jindegi ekdom masti puro. Ei dokke gurinei. Hi gocche? Toledi do amar, toledi pinide, pinode dokke guri, longi dokke guri pinide, senare hoide ondorbai. Uguredi senare hoide uttarasongo. Ei toledi siyen pinne age, uguredi siyen pone boi purut purut ojolot tuli dette, oye de ai ebara tham. Ajollo jeyegoi e hutteri burobo, hakke diyen gor, hakke sil pala, hakke babona gor. Ebarotte sotte tondo bhat hei aram thebong hei dokke. Mahakassop bhante dekki. Bhogoban Buddhor jidukko hajar hajar orohot siccho elak, Buddho sasonot jidukko siccho elak Buddhor, begottun dangor mohadutanggo daribo olode Mahakassop bhante. O ma, ai edar hi oye, o mohodok kore tinen pal marer, siburan mitte gurinei pal marer. O, Buddho muni mori huji oyede, babi so ekko bhikkhu. Bhikkhu mane hi, sotte tondo bhat hebar ide oye, haja dobra, uru dobra, ek pal jinis ai he age ekkan. O ma, Buddho murinei na huji oye de. Ei Buddho murinei huji oye senine, Mahakassop bhante babette. Emon ekko somoy ebo, majottun bojor, bojorottun aro bojor jadegoi. Bhogoban Buddho togorit tole bojine boji ta dhormoan palenei Buddhottun dhormo hoda suni peyon, margo phol lab gocchon. Ei manuchun, ei bhantegun homi jebakkoi. Din din jodi edokke bhante jodi, e dhoronor lubi bhante jodi, iye manuj, bhante yo hi oi, dayok do sigun edokke gurinei. Oyon didi ai siburan gurinei. Edokke manuj jodi purobojjito on didi oi, te sokke hi guribak, jehetu Buddho yo nei, Buddhore soyong dekke senne manujo no thebak ar. Buddho hede edokke de bile, Buddho hede edokke bile, jiyen tarar lage, jiyen tarar fit gore, sedokke guri lecture maribak. Ei senotte Bhogoban Samma Sambuddhor Mahaparinirbanar 90 dino poredi Mahasangiti arambo oyede, Tripitokkore tubeyonde. Jahok, thik sedokke. Ei senne ai. Hintu sroddhai olegi sil palile do je teyo margo phol pai, teyo je mukti pottan adi pare, aro ekkore dayok dayika uniyo tumi debade, bhante mone ole ekka dhormo desona te hom janok, manjo dokke bujei tujei te mone ekka hoyo no janok. Hintu Buddho dhormor songhor proti tar sroddhagan age. Jittur pare te sil palai, benne belle batti un dine ole puran bolatte mongol kamona guri de dayok dayikatte. Ei bhantebo te mone hole Siro Kumar ok, mone hole te mok loi layo, nadindi layo, mone hole bhante ok ki, tare je sroddha gorana dorkar, Buddho sasonot elao age bhante oballi, sromon oballi. Ei se jinchen. Aro buro oleyo tare rini sana dorkar, jiuni sroddha paladon, no? Bana bana bile manuj mole bhante lagede, senotte bile abode bibode, gui mora lamonye sire guri dekke oide, hala gui uttonde bile senotte bhante lage, senotte Mongol Sutro hoi di pare goi, enette de bhantere siyong dibe gode. Ar sibe do hi hamot nei, ar ikkunu sutro tutro yo di no pare, ar Ponchosil uno puri pelle goi, manujo no jan siyan, hi ar. Je dokko mane hangel biri oi song Mizoramottun ja mari mari ei paribo, sutro hoi di paribo, te nahi more siyong diba tumi. Buro oyonge siyeni siyong no dibo, ekkan hoda ejette ai. Se hono ekko bhante ai. Je manuccho sara jinghanigan puran bolar mongolotte, Buddho sasonotte di. Boyojor loge loge de manuj je bekkun longi tha pore. Tumiyo longa pore, amattun longa pore. Bedi bedona bej oi, sogor poncho indriyor functioning less oi jai oi, hom oi jai oi. Ta bole hi bhante buro oye, Mongol Sutro di no pare oi, bej durot jei no pare, kamma baja puri no pare oi, ro dangor dangor guri. Senotte hiyongot do no jangar, bhante yo buro oye ikkunu hono. Senyo noi. Bap ma seba gorana, bhante sromon seba gorana, buro oye hole bile punyo hom obo honodin noi. Mone mone ekka babi sode tumi. Tumi jabot rokto mangso tok tokki elo, toma puore nadinore duk gori gori, sagori gori gori, gabur gori gori, hosto gori gori paleyo posabar nadinunore. Ikkunu tumi sedokke duk gori no paror, hosto gori no paror, posabagun dangor oyon. Toma posabagune jodi honde oi, "Ah, baba do age bole amare ham gori gori habeye dangor digol gocche, dokke dokke gori hei pai." Sokke do thik age baba. Ai bucchi hono hamot do nei ar magana na abot kune oi jodi toma puboi tomare sari jai diye hi feel obo ekka babi sode mone mone. Just imagine hi dhoronor obo. Je pubo pijedi nadinno pijedi sara hala tigini suloni jinghanigan duk gori peyilo tumi. Ting tinge muris pagana rongo dokke jinghani heye rong sidi gori peyilo, daat bogora oi jeyon do hittey. Ekkoi posaba pala de de ghor giritti side sojja loi nadinno sojja loi. Ikkunu tui ham gori no paro jar, bui pege no paro jar, dhan lagei no paro, jum habi no paro. Tai bole hi to puboi tore ekkore expire oi jeye hune oi gujei tobo. Sei monor bedonagan, sei monor piregan hi tumi honodin kamna goccho? Accept gori pariba honodin? No pariba, buro oleyo. Ah, ibe hi anye oballe mui ekko po pelung, obaj gotte mui. Eto nohoi nohoi habeni lega pora sigeyong, dangor gocchong. Hon buro oyonge sen doi more, ei jaji mari mari latte latte ei pijurot ek iyet singobat ek thela gurinei pala. Se jinghaniyan hi tumi honodin accept guri pariba? No pariba. Thik siyangi. Buddho sasonot jemon ama dokke ekko manuj ba je hono ekko bhikkhu, hono ekko jinghanigan, sara jinghanigan joban hale, toma posabagun 18 bojor, 19 bojor jokke oyon, sokke te jigiligo okto oyon de. 20, 22 bojor, 25 bojor song oyon, song hogadon, government sagori hingiri pem, gom company sagori ekkan hingiri pem, profitable ei dhoronor ekkan gom sagori hingiri pem. Hiya, sagorigan pele ekko gom mok togebatte, gom mok togebatte. Ei sot jaloi agonde toma pon noi. Ei sadharon manye. Bana toma po biline noi, sadharon manye dokke guri thai. Mileguniyo sedokke, ekka lega sigi, lega sigi pattung, sagori ekkan muiyo pelung, nekkottei maga no pore para. Accha, mui sagoriyo no pang. Mon ekko jodi emon ekko sagori ola, majono do buye jomine done dole de ekko dol morot ekko pelung. Mileguniyo bor magodon sedokke guri, hiya giritti songsar guribatte. Se jagat ekko manuj Chiro Kumar sara jinghaniyan hadai di. Nahi te mok togar, nahi te po togar, nahi tar lang langoni sidi, nahi tar government job-o sidi. Se somoyotte hotte hullo murene mure bek poran bola sugi odok, mui jedokke guri sugi agong, bek poran bola sugi odok. O pholona loi dogona babe pude hocche, maijiye hocche, somajot bisringkhola, osringkhola sristi oye. Ini hingiri dhormogan bujibak, moitri bhabona gorette. Hottoman mohan sode sale. Sara jinghanigan ekko ekko roktor hudo ekko ekko din Buddho sasonotte ar somajotte hadei de ekko bhante aro sromon. Hi jabot bana ona Mongol Sutro hoi di paregoi, gui mora dekko chetui, lamonye sire gurinei hala ui utton de. Police bile loradon de, sobane dekke de, ranga tokke loradon de honde, ama idu sobane dekke de bile, pi mone goron Changmai. O, senotte bile hijecche guri ekte ekbar hiyongot je Mongol Sutro sunibatte. Of course, abode bibode hole bhante sromon togana dorkar, bhikkhu sromon, Buddho soronot jana dorkar. Tai bole hi tui din maine hala guyo debe goi de, iye mora guyo debe de, tui lamonye sire guri ekbar hiyongot jebatte. Bhantere siyong dibatte, seba guribatte. Ar sedokkon porjonto noyo tui seba guribe de se bhante bore. Jedokkon porjonto te toi dujene je ro dangor dangor gurinei guri sutro hoi diye poribo. Buddho sasonor proti jara gobin guri bhabi paron, ei bhante sromonor proti tarar gai gai ekkan doye jinis, sympathy jinis, sroddha jinis hamakkai jagibo. Ekko manuj bile lecture mari mari ajar Buddho dhormo hoda hok, bhante sromonor proti tar jekkan feeling, tar jekkan ador, sroddha nei, sibe hono din ekko dharmik manuj oi no pare. Buddho dhormo songho sidu sroddha no ecche bade margo phol ekko munussore jinghanibo dhormo hoda hoye te no pebo. Goenkaji long course-ot gele hi hoide? Hindu sadhugune bile hi gocchon de? Goenkaji do Burmattun ene jokke nahi bidarson bhabona sigelle, vipassana sigelle. Vipassana course-ot gele eto mon poriborton oi do, sang sang oi jai. Hintu ibot Buddhang saranang gacchami hobo pare na, Dhammang saranang gacchami hobo pare na. O ma, mui do Brahmon, mui do Hindu, Buddhang saranang gacchami hole ama dhormoan lugi jebogoi. Hudukkun narrow minded hajor bola manucchoron monot edokke hacche de. Te hi gocchon tara Goenkaji jedokkani lecture mare bekkani as it is guri copy gocchon. Goenkaji course-o bidire jeni jeni instruction ani de bekkani copy gocchon. Nuo gurinei secret guri tara sigena arambo gocchon hoyekko Hindu sadhuye. Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami nei habi dinedi, Panchashil habi dinedi tara sigon doi di. Ei bhabona sigon doi di, vipassana sigon doi di. Hub seretta goron, hub seretta goron. Bhabona guriyegunoro bili hono mon poriborton noi, tarayo successful no odon. Jeredi bar bar, bar bar seretta goronnar pore hatiyar joma don didi Goenkaji idu. Guruji, ami edokke edokke ham ekkan gocche, honestly speaking, ami anya anya ekkan sokranto sorojontro gocche. Buddhang saranang, Dhammang saranang, Sanghang saranang gacchami ora thek habini habi. Siyen Buddho sobdo jidu jidu pocche to probosonot, Dhormo sobdo, Sangho sobdo jidu jidu pocche, bek word-un nile donde. Te bagigeni se jagat ekko borei dinei sigen tara. Hono phol noi, amar munucchoro monani poriborton noi. Idu do hi course gorile hi egeme bhokti golle emon hananiyo eje okto okto monan poriborton oi. Sen hissu bodola no jai amar hitte dokke guri. Goenkaji bili hotte, jei manuccho ei dhormogan pebatte, bidarson bhabona sikkegan muktir pottan pebatte ek jonom noi, di jonom noi, lokkho koti jonom loye. Hotobar mocche, hotobar bacche, hotobar rokto uri jeyegoi, hoto hiju parami purode. Sei manuccho semmej 10 parami, 10 upoparami, 10 oporomatto paramire poripunno gurinei jokkene te Buddhotto lab gocchegi. Sei manucchor proti sroddha no gocche bade, kritoggota ekkan jinis no jakke bade. Sroddha no ecche bade margo phol sara jinghaniyo no pebakke manucchore. Siyot hiya? Okritoggo. Ekko manuj gecche gecche dhormogan bujje na no buje. Ei manuccho accha mile ok morot ok, manucchoro sinde bajene suddo age ne nei hijeni edar Changmai bo honde manucchoro sinde bajne iben emon ekko manuj. Manucchoro sinde baj ekkayo age ne nei ekko manucchor sebatte ole. Te hi gecche gecche dhormogan bujje ne no buje ei jinissen sebatte ole bile ei jinissen sei deba. Ei manucchore gun gorile se gunon monot ragai ne no ragai, kritoggota jinissen age ne nei. Kritoggota nei manuj bile hono din dhormot progress oi no parong. Ei thik senne Buddho dhormo songhor proti sroddha no ecche bade joto tui moi dade lamba oleyo tui mone hole hajar advocate okil per pere hodayo ho tui. Buddho dhormo songhor proti ekkan ador, sneho bhab, seba porayon ei sittobot no jakke bade. Di ekka ekko bhabona hoile hiju somoy hadibo, margo phol tui lab guri patte noi. This is the law of nature. Edokke gurinei. Senotte ei je hono ekko manuj bhikkhu bo jabot bile rod elo, bol elo, manjore buje pare, abode bibode lagi pare, suge duge lagi pare. Sokke te bile bana bhantere seba guribe hamot lage henette, hamot no lagile bile hano iye nei, senne noi. In fact, bhante, sromon, ba hi bap ar ma buro buri, joto buro oi toto jokke seba guribe toto bej punyo obode. Karon jemon mui ekku prai ekkunu je gabujje agong ejo song, mottun lodik no lage. More mui sobole mui adi jei parong, dumuri jei parong. More do dori dori neja no pore. Je bhantebo 70 bojor hoite 80 bojor oye, todo tedar guri jar, se bhantebore barat dori jodi ekkan nejajje oi, sokke bej punyo obo. Karon sokkene se somoibot tar bej lagette, to saharagan lodikko lagette. Mo dokke ekko 20, 30, 40 bojor manjor hi lodik lagette jodi iye ole. Sokkene bej dorkar oye, jemon ekko bap. 20, 30, 40, 50 bojor song susto sorire jokkene age, sokke do ta poboi dori dori loi no bereleyo, phun doi no dileyo sare don. Tui osuk oyoj, bisuk oyoj, bol pocche, sokkene to poboi hanjaba ugure tha poribo, somoy de poribo. Sokke punyo jinissan bej obo goi. Thik sengi, bhante bile buro oye henette bile seba na, seba golle bile tatte punyo no obo, vitamin homi jeyegoi. E baba mama bile buro oyon, aju dagi satte bile seba golle hom punyo obo no. In fact, bhante, sromon, bap, ma, joto buro on, toto sneho, sroddha sohokare sojjo dojjo guri pala pore, ar tui siyen guri palle begottun bej moha phol obo to. Senotte bhante sromonore lobiyot gorana, meye doye gorana, dan dokkine gorana, abode bibode rini sana, hiyong bani deda, thebar hebar bebosta guri dena, dayok dayikar ekantoi kortobbo. Somajot bile ye kothin sibor danot bile ye 2000 tenga docchonde, senotte diye poribare 2000 tenga. Iben do just ekkan somajor iye. To monanot sroddha eja puribo de, palle mui aro ekka bej didung. Edokke jinissen sroddha hoide ai senore. Se dhoronor guri jara manye seba guribe, sossosa guribe, moha punyor odhikari oba, jonme jonme igunore seba guriye pora odak noi manuj. Agyakari, obedient po saba igunor jonmebak se punyo phole. Dayok oleyo tarare seba pujo guriye po pudubor pora odak noi, manujjoror pora odak noi. Jara ei dhoronor guri bhante sromon buro burire seba goron. Frankly speaking, monor hodagan hona ekkore uju surung gurinei. Hudukko manujor probojjito obar mone hoide, bhante guri jinghani hadibe, mokko lole hoto pabo jinghani o. Pap gora pore, ei gora pore, posa batte hoto kisu monan sonchol oi jai, hajol oi jai. Mui probojjito omboi di, Buddho bhikkhu omboi di. Pet gurinei aro ekkan side jagede, buro ole more honna palebo. Jen kecche kecche sole, bhanteguno monanit, ba bhantegun sromon obatte jara iye ondi, siguno monanit baja dede. Buro ole more honna palebo. Jao gai jinghanigan do hadelung mui mokko nei guri parim oi mui. Mor se jaguluk onyo onyo se dokke bojong sinde sedona neyo. Hintu buro do je oboribo mokko lole do jao, je do posaba ole ekko dibe than ba edokke guri than. Hintu do ikkunu jodi bhante sromon onge more honna palibo. Iben ekkan dor munissoror. Senotte harai bhante obar no san. Poribessan hedokke age, bhante sromon oni je buro ole seba sosrusa guribekke dayoge. Hono sara jinghanigan hosto guri bhikkhu gurinei hade je jai. Buro halottuno odomo hodo duk pem boi ni more ringi siye no tele. E se sidegane emon dore okto okto pit pagoli han mane. Most of the time, not okto okto. O ma, hi obo? Senotte onek manuj probojjito obar sene se dorane aro firi jebar loi mone hoide. Senotte toma dokke munissoror dhormor proti sroddhaban manjor hi gora puribo? Bhantebo jabot ader ode pare, dhormo desona di pare, edokke guri guri di pare, sroddha gorana dorkar. Buro oleyo je aro sittun sittun bej gurinei sroddha care gorana dorkar de. Sokke te na bhikkhu obatte munissoror nuo nuo joban educated pu. Sokkene te na sahos jagide o. Ado somajot bhikkhu sromonore buro oleyo jodi edokke guri seba goronde oi, sroddha goronde oi, dojjo sojjo gurinei jodi ringi sande oi, pujo upasona goronde oi, tar mane do mor mogo side po side gora no pore. Obo sale mo jinghaniyan goda hade dimar. Sokke tar monanot aro bej prerona jagibo. Oi ne noi? Mono hodagan je hongotte. Je bhante sromonunor jigunor side jage. Ar bhante obar litte hoto bor bor iye dokke gom sikkito boyo. Side jagede buro ole more honna palebo. Haron omuk bhantebo mui dekkonge jabot elo hodo sutro hoidedi dane bange je je abode bibode manjore sareyegoi. Buro one oi mudo baj, habor chorani pocchonno doi diye nei. Rummo sommong goi de goda hajaro baj buro manuj hono ekkan gome sibor ure diye nei tare. Dugi dugi mori jeyede somuk bhante, omuk bhante. Ini denei de manjor dor jagede. Habor ucche bhikkuro dor jagede. Mor hi obo, mor hi obo buro ole. Iye do ama dokke ekka moda motte manuj keniye je obo, ok, Bhogoban Buddho dhormo songhore ek salam dinedi je nage senore bor dinedi ami kormo pholore bor dinedi ole monan bujei pari. Bekkune do hono ek dokke mon doro noi na aro. Nahi tara sinde bhabona goronde, siyen hi je wrong, siyen do noi. Somajjor moddhe onek somoyot bhante sutro hoi no parede. Mui di hane sunyonge, amiyo do bhante sromon dayok loge thei na je somajor moddhe. Hi? Omuk bhante bile buro oye ikkunu, pange tangeyo jei no pare ar, tar loi hono hissu ham no sole ar. He manuj jana bondo oye ar. O, senne noi. Okritoggo ijebe amare porichoy dena obode buro bhante sromon jodi ami seba jabo tel elo, roj elo, pere pere heyotte, pere hai para ai. "O bhante, omuk ekkan somone dekkonge hamakkai ebede bili edokke edokke guri." Ekkottun do mone hotte, "O bhante, siyong habe no pallung tore." Ekka guri ama udanan goran huj dibe nei eleyo mor monan huji obo. Eto busy schedule moddhe bana bana goran do hoyen gor bera porette mottun. Ekka bile huj diye jana goi bili. Goron mongol obode. Oke, dayok dayikar mon purok. Muiyo jang, onek bhanteyo jang, singiri. Hintu ekko somoy ebo na bhante to goran huj diye no paribo, bol bocche tar guro oye. Ta bole tui tare seba no guribi. Buddho sason lamba guri tibitte tibitte ole bhante soromon seba gora puribo dedicatedly. Ei tomar sroddhani. Onek somoyot dayok dayika sroddha denei de bhante soromonor mon poriborton oide. Bhante soromon eke opore igun helpful olode. Bhante bo tar hoda batta, tar guru gombhijjo, tar sil, tar somadhi, tar je dhormo gyan denei de onek dayokor sroddha jage de. Senotte Sotguru Thakur lak pele tar achar beboharani, sal solonani, beboharani denei deyo onegor munussor mon goli jai o. Hintu onek somoyot je ode sroddhaban sroddhabotigunor eto ador, eto sneho, eto ekkan je bhanter proti onuragi, pure sroddha hojpana seba denei de bhantebo monan gai gai got got guri jai oi jai, puro iye huji, e dhoronor satisfaction-an bori jai oi. O, mui jiyani tarare suge duge mongol kamona guri dongor. Ado hi tarayo more suge duge dane dokkine abode bibode lagon de hi nahi, edokke gurinei bhabona eje. Te aro agede jinghanigan aro bej dedicate guribatte, dan guribatte tar prerona jage. Te iben olode reality. Mo hodani tumi social media-t so ar idu practically so. Je se uju suru ekdom pure. Jen huo jai monor bidirettun jen feel gore te jen experience gore siyen huo jai de. Te iben olode uju hodagan somajjor moddhe solede. Iben huttun udi jeyegoi? Serbo bhante Mohathero oi jeyonde 20 bojor song Buddho sasonot bhante jinghani hadedonde, senotte iben udi jeyegoi de. Jahok, te sale ekko hi gorana, time-an do nei ar. Tumi do arambo gotteyo deri gorogoi, arambo gotte gotte deri oi jeyegoi. Mor aro ek hitte ja puribo, 4ta bajilo, aro hi goribo ekko. Kothin Cibor dano hoda, hobaro ajo aro age. Te mo hiyongano goppan ekkan odi, mo hiyong do noi, bekkuno hiyong ai. Mo leadership-ode, siyen o do ekka gop diber age. Ar siyen hudu hobogoi aro, iye ben ranga oi jeyegoi. Okay, sale ekka short gurinei. Kothin Cibor dan, ibe do 21 bar noney otte Kothin Cibor dan oni tomar. Ei to. Tar mane ei agediyo somai nole 20 bar sinyo obol Kothin Cibor dano dhormo desona sunyo. Eni Kothin Cibor dan bile mahaphalang hoti mahanisangsa. Oh. Biret mohaphol oi, mohasuk sompoda lab guri paregoi, mahanisangsa oi. Ei jinissani. Ei sei Nagito Stobiro gathagun je ek somoy Bhogoban Buddho aro balukko orohot bhikkhu songho Nagito Stobir sutto ui iyot lekot jeyonde ui Sumeru porbodot Himalaya sidu. E sidu ekkore dol guri bojondoi. Orohot bhikkhu songhoi bereye gurinei Purnima sanan udile jen nahi sero palla aro balukko tara jolon. Thik sedokke guri Bhogoban Buddho song moddhe boi age ekdom bego center bo. Sero palla orohot bhikkhu songho ekdom nomonito sroddha ei obosta loi bhikkhu songho. Sigun o asara bhikkhu orohot edokke guri boi agon. Ei se moddhe bile Nagito Stobiri Kothin Cibor dano phol bornona gorette ai. Kothin Cibor dano phol sroddha jodi bhokti monot aninei ani gorile ei pholanor bornona din dige guri pare Nagito Stobiri hotte. Hon Sikhi Buddho amolot parapang, sombhoboto Sikhi Buddho amolot Nagito Stobiri ekko dayok onei oi sroddha bhikkhu songhore Buddhore Kothin Cibor dan gocchede. Emon sroddha bhoktiye dan gocche, gelle hillebo mui ben ghor udbodhon guri dibatte hoyonge. Honna ekke benan jadi habi parilo sen priority noi. Honna hodok kormophol, kormopholore bijjot jinei ege bhokti sroddha loi Kothin Cibor danan dan gocche, bunye ba tenga poije hameye te cibor dan guribatte. Iben ugure nirbhor gorede. O, emon sroddha loi dan gocche, ei ciboran urinei uri bhikkhu songhor lojja nibaron gorodo. Ei ciboran urinei uri bhikkhu songhoi tara brahmacharya jinghani pale parodok. Moja, yava deva sitassa paṭighāteyya uṇhassa daṃsa makhassava tattha va sirisāva, ami je sromon ole hode. Moja pugittun bajibatte, rod jorottun bajibatte, pugi mojattun bajibatte, gorom jurottun bajibatte, sitkal barijettun bajibatte, Brahmacharya jinghani palibatte, trishna hoi guribatte mui ei siboran bhikkhu songhore sroddha chitte dan gorongor. Tara trishna hoi guri nirban lab gottok, poran bolare mongol kamona guri didok. Ei punyo phole mui jene jonme jonme honobar sera no payot no jonmidungoi. Norogo huli, predo huli, osuro huli, niroi huli mui jonmo dharon no gottungoi. Jidu jidu jedungoi, mane hule mane sompotti poripunno no puriye dhon sompotti. Debo hule debo sompotti kolpotoru lab guri dungoi, edokke bor makkede. Munussoro hule hotobar je deboraj Indro oyongi, hotobar je raja oyongi, hotobar jindi jedung san mor hadabonan pulbon oi jeye, kothin sibor dan gurinei, egeme bhokti. Ei se hoite tar honobar opayot no jonmayoi, te bojong hulot no jonmayoi. Se hoite te hono din dukko durdosa no pai. Sot sot hajar hajar bhikkhure icche puron oi song dan dhormo gorede no puroi de tenga poisegun tar sedokke jinghani lab gocche de. Bap ma buro burire icche puron oi song seba gurinei, sit pucche manjore icche puron oi song dan dhormo gurinei, soyong nije moge poi ghor girittiye jittur icche oi sittur ala jala guri bhog gurineyo, mo tenga unde pure lakke bekkun bangi tangossonge, helle hingiri iskulo picchun dim, se sidegan te guri no pai. Unono ye dhon sompottir labi oyede, eto sroddha gocche. Ei sedokke nahi kothin sibor danor phol hotte. Buddho-yo hotte, oi, nagi to estobire jeni hor, sini sotto, siyon hotte. Buddho-yo aro hi hoi? Je mile ar morode sroddhai bile, kothin mile especially hoyede ibot, je mileune sroddha bhokti mone kothin sibor dan guribak, tara monot jodi jagede oi, mor ei mile jinghani loi ar pegatte oye aro. Morottune jara jara mok poi, je mokke ai jauluk goro, mariba pidiba, pegatte oye bole mokkunor. Ei no parim ar mile jinghani hodok pare hoda hei. Mottano te hobogoi, Debali pujo ele tengaguno, gocche tengaguno te beji haiyoi. Iya, age age advance guri tenga loi lai, miyo tengaguno, sorondara tengaguno te hebogoi. Mui ekkan hoda hoi no parong, aro more mare, aro mokke ai jauluk gore. Ei nek ar mui jinghanibo no sangar. Iyo bolji. Mokkore oi je, hojola no aibo, hosto no aibo. Onek morot agon ji. Mile hi har pari bile je hodo hobakke. Hudukko agonde Changma bari moromora. Mile hi har pari tor hi peder peder gorna mui je gottung sar. O ma. Sahadhammini hitte hoyede, jibonor ek ongo tui ek ongo te de si dinge mile morode song song hoda dora docche ekkan jinghani hadei jana. Jum gotte dojone goccho, jum sule dojone sullo, podona happe dojone happo, miyo lagade dojone lageyo. Ar Debali pujo ele hi gagai tui sok lebor lebor song jandi munda, jandi munda, jandi munda hara hobe goi. Aro jol gorile tui aro darbo gajo jol gorine mok maribi. O ma, pabo isi guri no pare sedokkeyo. E mileyo sedokke aro hudukko agonde. Nekko bile ekkore lokki, ekkore madi gile nekko honest jare iye go. Hudukko miler ohongkar jagede. Parongottun parong, parongottun parong. Jehetu lokki de ta nekko paili. Ekkore hullo ugure boi, hono ijjot bijjot hissu thoi no dibeng morodore. Pabo isi, bej pari no pare manjore mogo gar nego, gom no. Sedokke ekkan manjore iye goran. Ibenore Changma hi hoi? Haja baj pure gora purona hoide. O hodai amok bejar bile gorom bade bile bilei na hi hi bejar onde, ei sedokke. Denga no guribe, tui pajiye no guribe, ei siye guribe. Ar mokke sendo milede sendo ekkan hoba hoda odhikar no debo, tui maramari guribe aro. Mokke ai tinno serbo sok. Jigune aja chakkire Changma hodani hono janon, sigunor jilot Ingreji no bajaji, hei hai ekkore aro. Holera udi aro, ekkore me guribekke. Gom no, idokke gurinei. Senotte gom jinghani hadebatte ole nege muge dami gobore. Negor proti ekkan sneho, hojpana, understanding milettun tha poribo. Miler protiyo negor tha poribo. Dijonor jinghani soman guri hade jei pariba, ina na sahadhammini honde sigunore jibonor songi hoile somari. Senotte edokke guri hudukko mile thande bejeri dagi, mile jinghani tarattun pegatte oi jai hoide. Naturally yo morot olode mile ekka hosto do ni. Natural call, naturally hodokkani jinis, moddor je ekkan sang sange side bide nei. Milegunottun je hodokkani side bide tai. Naturally yo tarar mane ekko hajar gom ole yo hodokkani natural habit edokke dhoronor ya. Hudukkunor te pegatte oi de mile jinghani. Aro hudukkune do bojeye hoda uju do hade hade. nego pide hade hade, sor sori hoda hujudo hade hade. Bejara bap ma guri hissu ekkan hoi no pare, ebaro nei, bap magun already buro oi jeyon, tarare palibar nei. Tinno poloi jodi mui aro gorot jang, more honna palibo, babare honna rini jebo. Se sidei milebo, horot hide mide bekkani ekkore ek guri no pajje tidi oleyo buk guri pai. Te bidire bidire hi birokti jage tar? O mile jinghani mui ar noi dung, noi dung goi ar edokke gurinei jonme jonme sadin moddo jinghani, gom jinghani edokke pedung goi. Senne kamona goronde hoi ekko mile je ta. Kothin sibor dan, sroddhai dan gorana poredi jodi Bhogoban Buddho idu bor magede oi, o Buddho dhormo songho kormo, kormo pholore bijjot jeinei jei, dan dhormore bijjot jeinei jei, Buddho dhormo songhore ihohal porohal bijjot jeinei jei. Mui ei je kothin sibor danan dan gorongor, ei danor shoktir bole, probabor punyor bole, mor jene hono jonomot mile jinghani noi degoi, jonme jonme morot edungoi, sadin gom, dhonosali, bhogosali gom ekko dol morot, risto pusto edungoi. Enne guri kamona golle bile morot ejon goi agami jinghani Buddho hoide. Gathar moddhe. Ei kothin sibor danor phol. Iben ittu, o, badi gurinei ejabot tumiyo sunyo. Aro olode more kothin sibor dano gelogoi, Mohatero bhikkhur gunor sombondeyo gelogoi, ikko mui Abhayadana Forest Monastery founder, jen hoi don more, mane introduction didede, mane Abhayadana Forest Monastery hiyong banongotte founder bo bhante bo I mean piyarot dokko. Oneke do online-ot more dego, mobile-ot dego, siyobo oni. Mui ecche ekka bijer guri gem je, iyot do hajaro ugure manuj iyot lamba degongotte, sireguno sin no pai ekdagi. Mui ekka bijer guri sem honobar ei bhante bore jibe mui hoda hongor ai. Honobar mobile-ot, online-ot, edok guri mobile-ot more hono mile ba morot bekkunore bijer gorongotte. Honna honna more mobile-ot dekke, ekka tuli sade doye gurine, ekka tuli sade bekkune. Honna honna dekki. O ma do balukko dekko no. Ei dokke gurine. Mui hi gorongotte? Abhayadana Forest Monastery boi jinissan dor dor pitto mora poran loge thebo na bari hosto songsarot. Seotte Abhayadana nang guri donge mui hiyongan. Jaro bidire enette Forest Monastery ekkore dol. Gari gora aro munichoro hijik hajak hissu no suni ama iyot gele. Bana puk jugoro pegoro sunibede olo. Nijo utton sibele haroro no suni ar sedokke ekko environment do. Hiyong ekkan banette mo leadership-o under-e. Ei hajaganottun ui oboladi gorano hajagan obo parapang 153 foot. Toma ei goran mui seyonge olode 48 foot, ei toma building-an. Mui iyen do 153 foot, ei goran tinbar jora didayo aro 10 foot lamba, bej lamba obode, 10-12 foot bej lamba obode. Sittur ekkan hiyong lambagan. Padacchegan oyede ekkunu almost 93 foot-o haja hacche. Padacchegan babi do, iye toma iyen hodok. Tin baro 36, ser baro 48, bana 48 foot toma iyegan, hiyongan. Mo siyen indi bai 93 foot oyede ekkunu. Indi bai 153 foot. Mo siyen do noi ni hojai diye mane mo leadership-o udette siyen ai. Se tumiyo dan dokkine pado onege mui hobor pang. Te se hiyongan olode North East-ot do sagor Buddho jati agon, no? Theravada Buddho mani. Sara uttor purbo Bharodot begottun dangor hiyongan je ami baner, Changma ijebe, Buddho jati ijebe amar ekka proud feel gorana usit no age? Ei hiyongan hi mui ekke bugine bugi jemboi di mo loge ekkore? Noi do. Nahi mui ekkore 200 bojor bajim, no bajim. Eto porishrom, eto hottore tiyag titikka gurinei guri hitte ham gorong mui? Buddho sasonor proti dedication. Ei semba ham, mui do physically yo ham gorong, je bana lecture no marong mui. Mui ene alsi manuj o gom no pang aro. Peder, peder, peder lecture maribak ekkan dubul oi aro ugurebar aja nei je hudukko ham de. Mo sidu senne dayogo thigon no pare, baneyo no thigon doi mo sidu. Ham guriye manuj. Dinno bodo ono sokkadi babana no goron na, dui pande ole yo, sorom ole yo. Something hiyongor development-o sidi egor, ham gor, edokke edokke. Mui babonge siyen. Senotte degotte ye bhante mide mide hoda hoi, mide mide mo loge tele hoite hobor peba. Lecture mari mari thebagoi pocket-ot at boreye guri, Modi sadal hame ojai egal onei poro poro. Jagulu. Tarayo ham no guribek, sigunore somoy dede amono haman nosto aro mottun alsi gore, senne ha alsi manuj, edokke gurinei. Je hamotte ecche ecche hobulo golle tume bol bad bagi ham gor, diyen gor, jeguno ekkan gor tumi. Bana bana mo somoyan hei dibe tui aro ekkore muju surung mu. Ete gom lagette ji ji ekkore hai hudum bile go baj duro hudum pulo bajo. Ba, Mizoram bhante bo hoda hole midi. Hobor peba se mo loge thele. Lecture mari mer theba hoi ham no hocche bade. No obo. Edokke gurinei, siyen ekkan somoy age, hokkon hoda batta hobo, bala mondo. Dinnobo se hon jum sabat hoibo, gui peyocchoi tui, pholona loi dobo na bile, sugoro sire bo hara hari bajinei maramari gocchon de, moi idu hoi no pare oi sini, somoy nosto. Mui no dong sini, edokke guri. Se hiyongan tulongotte, mane mo leadership-o under-e ami tuli de. Dego do hudukko hudukko manuj ono, e jabot je ami manyore ami bodnam guri no pari do, jar je juronot age do, je dan dokkine goron. E tumiyo sedokke, iben jehetu ekko bhante bana bana particular ekko poribarotte oi no pare. Bana bana ekkan particular adamotte oi no pare ekko bhante. Ekko bhanteye ekkan jot guro titte eja pore, tilok pora titte eja pore, goina ma hitte ja pore, recche aro toda pani no sugode. Accha, mo dhormo desona, bhantebo dhormo desona suninei jodi ekko manuchor mono jodi pobitro oide oi, poranan jure jaide oi, amatte gom, tomatte gom, sei dedication-anotte. Otherwise, siyong do ami siniyo hebe. Ar nole bana na siyong ai do eja pore na. Mui ejongotte mo video gan seyone, mui jokke ejongor baba sokke saline lageye. Second hospital, Lunglei moddhe bego dangor hospital ar district-ot, private hospital. Ami paj bhei, mui bego sigon nu. Babare hobor dora jeyong, mor side sidi, ah, baba osukkan, ekko sodor bap, hingiri pele jebo, saline lageye bade, gecche, hi ode hi oi. Te babare hobor dora jeyong, mui ecche gelung, helle gelung. Jeredi atte guri baba hor. Hoide, "Bhante, ar tui do Tripura noi jeba?" Ai do hoide mor puo aro agon, hor more segi, more habe habe esi, bala mondo ring segi. Tui do bhante manuj kono dayogo dokke guri dinno bo hospitalot theyo no parocchi, bana ekko manuj ela oboron soi debatte bana aro hospitalot. Te aje obo, bana bana bile tui jodi ekko guri puo de, siyen ekkan hoda. Mottun do puo ji itto hudum aro sagor agon more sei. A Bhogobane dile helo hoile Lunglei jidukko manuj agon bekkune jebak mo babare sa, sedokke ekkan jinis. Hoide sengotte tui mo loge no tene. Tripura sidu jene jodi to dhormo desona sunine suni jodi manye agroho gotton de dhormo desona sunibatte. To dhormo desona sunine jodi ekko poribarot santi ejede oi, Buddhor ekkan hoda jodi sigi parede oi te, sen na bej dangor mongol obo. Senotte mo side tui no guri, mui je thik agong. Sokkene baba atto din oye bhat hei no parette. Bana saline loi baji agede. Ui gorot paj din oye, je podgat bojong do ma sidu. Gorot paj din hei no pare, siyong norom oi jeye hospital anye. Hospitalot tin din aninei, gome time to time jokke iye medicine peye goi bhat hei no parile heyegan taja oi utte ekka boli oye je saline tiline dedon. Hoide, mor do je aro puo agon suge duge ringi jeba, tui jagoi to hamot, tui dhormo desona degoi ba Buddhor hodani hoi degoi, motte side na uri se hoda hor. Aje sari gode noni se hoda hoi. Baba emon guri hor sokke ekka bol bocche mora mora yo do je osukke manuj sadai to din bhat hei no pare. Ekkore jogani sirang sirang oye mor. Ba prottek munissoror posabar proti ta pobo mone ole bhante okkoi, raja okkoi, maharaja okkoi, posabar proti ba manje ekkan trishna roi jeyegoi, moho roi jeyegoi. Bekkune jane mui jodi moriyo jange oi, mo posaba uno moni se se ekka mori jedungoi. Prottek munissoror se moho gan age. Baba hotte saline lageye bade bichonot pocche, photo hoi ekko sabi anyo. Adi tui ja, more seye do posaba je agon. Tui ja, Buddho hodani hoi degoi, manje jodi daraj gotton de oi tore. Ekkore sok pani ani oyong. Se poredi ei age ekkan se video record gocchonde mui dokke. A bad doi diyo hebai, sidu hebai, hitte eja pore. Sodor babe ekko saline lageye bade more idu hitte eja pore. Mo hoda ba Buddhor hoda suninei jodi tomar ekkan ilo nei poranot, nege moge sugi agede oi, dhormogan bujjode oi, mitte dristi hiju haja jeyede oi, kerengani jodi hiju haja jeyede oi, mono kerengani, sot do ajol hodagan. Senotte ekko bhikkhu hottoman je tyag gore, se jinissan bana na uguredi ekka ekka ekbar guri maje sane berai be tui hai helo bajare nogore golle hobor no pai. Bhikkhugunore apon une oi sa pore goi di nijor babine babi jokke thebe tui ana gona gurinei gai gai hojpanagan tor aro baribo, sroddhagan baribo, meye doye jinissan baribo, sokke hobor peba. Ekko bhikkhu hottoman tyagor sohit te sonyasi oi ba ham gore. Otherwise, jigun Debodotta ei lomboro manuj, ei Kokagli goda ei lomboro manuj, tara do debakke. Ba bhante de ekkan gari loi beratte jindi jai sindi phul sidi dedon. Ini aram, phang heye berana, era macchoi. Phangot jar tenga palloi, phangot jar tenga palloi. Se phango tenga loi mui ekko biri no ham, ekko suguri no ham, mui no yo ham tengani bo dokke gurinei. Tumi je hosto gurinei dane dhorme jidukko tenga poije dan goro. Hiyongo nange dan gorode sigun do bekkun hiyongo nange yo jande. Soyong mui porishrom gorong aro. Jidukko aro mor badde oyede, pottom betono tenga bile bhante jen mone oi sen misti hej guri dan goronde siguno. Dhormo procharot jebatte gariganot tel borade jidukko lagon, mobile-anot recharge gotte jidukko lagon, se bara bad bagi tengaun bekkun Buddho sasonotte dan goronge mui. Bhante soromone sengori dan goron, edokke guri goron. Senotte tui mone hole 1 lakh tenga de ar 1.5 lakh tenga de, 5 lakh tenga de, bari sadhu sadhu gom oye o. Jette dino baron 5 lakh tenga ektal sroddha lage, koti tenga thele hi. 50,000 o dino bare sroddha no thele 1,000 o dino bare. Accha, tui 50,000 tenga di ekko pillar dan gocchoj, 10 lakh tenga yo dan gocchoj. Mui do sara jinghanigan dan gocchonge. Se ekkan jinghani loi 10 lakh tenga honodin palat mabile compare obo, proggaban manjor. Se to porishrom, tyag, titikka heye sam, poja ude hala oi song, sam jai song ji. Buddho sasonotte ami ham guri. Sale ami ekkan hiyong tulir jen tumiyo, moru, bekkunor poran bolar mongol obo. Se hiyonganot je je dan dokkine pare di pariba hole oporad hi oye siyot? Ar diye nayo dorkar oni. Senotte ittun Tripurattun onek dayok dayika agon, online-e molloi contact goron, Google Pay number-ot tenga poije dan goron. Gelle helle eniyo pojjonto mui dekkunge, hi nang olode sigun, amar SP Dewan babur ji jameibo olode ittu Tripurattun. Tar gurobeibo olode ekka sang Nirup Chakma, ei babubo indi boi age parapang. Nirup Chakma, ta misese olode Lolita Chakma. 50,000 tenga ekko pillar-o nange tara dan gocchonde. Se poredi aro ei je Karuna Ranjan babu aro honna honna idu Kothin Sibor Dan Committee-tun hiju tenga, aro privately yo hoyekjone tenga dan gocchon. Hub kritoggo mui toma sidu. Arunachal April-ot jeyonge, Arunachal leguno ega hora dani, ega hora gom. Jidu jidu jeyong edokke gurinei hiyongotte mui honodin dan dokkine hodan noi o, mui tarare sokkene. Je tara, o bhante eje, ei guri rai. 10 somajotte je tenga je jidukko pare tuli talai dan goronde edokke gurinei, hinne. Se tenga hudu lago. Je hudukko emon doyelu manuj agon. A igun do bala hiyong banebatte, bhantere dan dokkine guritte. A bhante emba ekkan gari loi bonger, tel no ole hi gari solibo na pani loi? O bhante mui 1 liter tel dan gorongor, 10 liter tel dan. Enge doyelu manujo agon Arunachalo moddhe. Idu je hoi ekko agon edokke dan goron, ejo moddhe. Sidu yo agon edokke. Sedokke doyelu no ole ekko bhante hingiri baje, eh? Hingiri ne dhormo ham punyo ham guribo. Se otte jara jara ADFM-otte, Abhaynath Forest Monastery-tte, tumi jara nijo bap matte, bap ma nange, atte bono nange ekko pillar dan gorile, dangor dangor sigun, 18 inchi pillar sigun, bor bor, bor hiyongot do, aro 16 foot ojol. 50,000 ekko pillarot ragei dide. Mui iye hodok hi nang hobor pane tumi ikkunu cement 1,050 tenga ama hiyongot lungi ojong ekko cement-o bag mui ham gorongotte. Tumi do idu 450 tenga dore hino bile 500 tenga dore GST hominei aro sosta oye. Ami do hui du du bojore Rungdangot ham guri de. Jar phole olode tenga poije sidu horoj bej oi ekkan ham gotte. Tobuyo do je goli ja pore na. Horoj se sen do hi Buddho sasonor ham no guribe do. Je do gora pore do. Senotte hoito onege 1 lakh tenga di no pare de oi, 5 lakh di no pare de oi. Hoito setta golle, 50,000 tenga. Bana bana birthday palibatte 1.5 lakh tenga horoj goron tumi. Ekka bol tulinei jodi setta goron holeyo, 50,000 tenga ekko pillar onege dan guri pare. Thik age, 50,000 o no paro jai, 30,000, 40, 1 tenga dan guriye thande amare Google Pay lungon oide 1 tenga dan goronde. O, benne belle mui sigunotte yo bor magong. Obo te 1 tenga yo dede. 99 tengattun 1 tenga jore dile te na 100 do dogoi, obo 1 tenga yo di. O, sibero mongol ok, mokko bala odok, singan jingan suk ok, mui kamona gorong de. Senotte je jidukke guri pare honobar mui gele, yo mo number bo do ekkuno dong mui online-ot. Agedi online-ot mui number no didung. E message goron, comment goron, "Bhante, to number bo, to number bo." Degongotte, "Oma, ado hi sroddha guriye, dan guriye, je toge toge dan goron." Te mui ikko hi gorong, okto okto video record guri, mo contact number, PhonePe, GPay je onek dong, onekke dan goron, sedokke guri tenga poije. Degongotte punyoban manye se punyogan guribatte togan de. Ar jigun Debodotto dagi pabi, ei se mogorami manuchun togori tole geleyo tara je ekkan ugudo guri hoi pebak, ajar bujeleyo noi, hoyekko manuj ejon de igun pabitto manuj. Igun do hissu noi. Senotte ja hok, lamba do ar mui no homang. Te ecche ami ejo Buddho sason tigibette hoda sunilung. Bhante sromonore seba jotno gorana hoda sunilung. Bhante sromonor gunor hoda sunilung. Kothin sibor danor pholo hoda hiju sunilung. O, bobissode Buddho sasonor mongolotte ham gora puribo. Ei daittogan je badam na ekko bhanter noi, borong dayokkunor, jedokke Somrat Ashok hoide dangor dangor Bimbisar raja dagi ham gocchon, tar mane dayokor daitto age, dan dhormo ei sei babiyon bujibar. Ei jinissaniyo sunilung. Bana bana bhante siddurottun hangel piri ojong, ei ai dokkani hoda holongi. Sadhu, sadhu, sadhu gorila biret biret guri. Jene je jodi aro mok hanagan no hore, ekke nege moge hocchegan no hore. Babe hude lora lori borjon sujjon sogot no baja. Benene sor sori ringi no sebak, oda hobak, borjon sujjon no sebak. Paribo ne ekkena? Buddho hodani sunona, sadhamma savanam durlabham, dorkar age. Bari punyo bole dhormo hoda sunibai. Se poredi jokkene tumi palebagoi, dharon guribagoi, sokkene te na tumi moge goi, nege moge suge jedagoi. Se ottoi Buddhor binoyani bekkani jittur pare niguj gurinei tumi palebagoi, sroddhai palebagoi, ei kamonagan gorong mui. Te aro sejendi Buddhore bondona guri, dhormore bondona guri, sroddheyo bhante dagi bek bakko mottun borsai dangor. Tobuyo je more dhormo dan guribatte hiju je aro je sujug don, senotte bhante dagi do mui mada dui, tara tenga duile madat long, te sroddha gorong mui. Hono ekkan jodi mor te achar beboharot jodi hoda battat bhul ole, songho, bhikkhu songho idu mui khoma prarthona gorong. Ar dayok dayikagun jara je ecche jidukko punyo hamot eccho, tomar bekkunor odhormo na joni oi sodhormo jago. Mono hajor do jene je monor pobitrota jago. Jonme jonme ei dan dhormo silor punyo bole jidu jidu jeda dharmik ma bap, dharmik nek mok, dharmik posaba, dharmik para parailli, aro dharmik rajar susason tumi lab guri jabo. Emano hule, predo hule, osuro hule tomar honodin opayot jonmo no odo. Mane hule gele maneyo sompotti, debo hule gele debo sompotti tumi lab guri jabo. Poncho indriyor hono bikolango mon poran herong merong ei dokke tumi lab no guri jabo. Bek poripunno soyong sroddhasil tumi onei oi dhoni mani geni hule jonmo dharon lab guri jaboi. Sejendi Buddhor sikkeni sil, somadhi, proggare palon gotte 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 jonmo jora bedi moronor sorbo dugore par guri jeinei jei porom suk nirban lab tumi guri pattagoi, ei kamona loi mo hodagani ibet bujei dilung.